Atenshon doñonan di mulina di bientu! Pa garantisá eksistensha di nos mulinanan di bientu na Kòrsou, Gobièrnu di Kòrsou ta introdusí e proyekto Nos Mulina di Bientu, kaminda lo bai prepará un grupo di hóben pa siña drecha mulina. Esaki ta yuda e kunukero den su trabou di tur dia i sigurá alabes un adelanto den nos agrikultura. Pues un yamada na doñonan di Mulina di Bientu pa registrá nan mes na proyekto mulinadibientu at gmail punto com òf yama nos solamente riba djabièrnè na telefòn 434 03 23 òf pasa libremente na Ministerio di SOAW situá den Pietermaai Mall. Duna asina bo aporte na e proyekto aki ku ta na interes di un i tur, speshalmente nos kunukeronan mes. Bo aporte ta di sumo importansha. Nos Mulina di Bientu ta un proyekto patrosiná pa Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa huntu ku Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar i Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte.